الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó juwan ól, Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, zitarattún mazé maa baf asé, tarattún mazé din adde, duniya adde, ahérat duniya asé, foro alhamdulillah. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam zomanat sahabaye keram ól beggún dola ói bade ettún mazé talim der. Allar nobi ettún mazé maa bafor sombonde ettún mazé sahabaye keram ókkolore hoór. Hé turun mazé sahabaye keram ól duno sobor mane bela zar zar haner, zar zar haner. Ó Rosul, coron obostár mazé maa furai giyói, baf furai giyói. Ehón tui Rosule maa bafor hotá hoódde, tui forda fari zaito sar, forda fari zaito sar ya. Ó Rosul, baf maa to hárai félaiyi. Allar nobi formadde, ó mor sahabaye keram ól, mane, Allaye hoiyé de né Kuran Córif mazé, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allar foroz adai goron ore, fura goron ore, maa bafore hésari goittó hoiyé de Allaye. Né, sahabaye keram ókkol ettún mazé haner, hé turun mazé Allar pegamor sahaba no hane. Né, tottú mayo nai, baf nai diri, mayo hárai féle, bafe hárai féle diri. Né, tor maa bafolla fottek nomazor mazé fañs bar, fañs bar tor maa bafolla dua goribi. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, more cóor obostár mazé one raham gor, mor maa bafore ze obostár mazé mui hári no faijjilum, mane merat accílum, en cítor mousumor mazé mor maaye bukor loi accíl de, mane ketab mazé mutite mutite suruikka buzai félaitam, bizai félaitam. Ar nizor maaye one tan faile biza ketabore dur gori mela mazé bade, fuana ketabore bade bukor loille mano ne. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam de, ó mor sahabaye keram ól, sahabaye keram ókkole sual gore, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maa baf to duizon, maa uggwá, baf uggwá, Rosul. Foila bafottún beci muhabbot ne, maattún beci muhabbot, ekkeri boyan goro sai, boyan goro sai. E duniyar mazé Allar nobi formadde, ó mor sahabaye keram ól, bafottú bara óde muhabbot, maattú óde 7 gun beci muhabbot, foro alhamdulillah. Foilattún kessú óile bafe bordac gori fare, maaye óde bordac gori no fare, bordac gori no fare. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam or zobanot dor uggwá jolil kodor sahaba accíl. Ziba nam óiye Hozrot Alkama rodiyallahu taala anhu. Beci nami boro sahabi accíl iba. Duniyattú intikal formai zargói, sokorote ottó ai hoóñse ai. Ottó cítare gori no bade sahabaye keram boro sahaba ottún boi bade kalma tolkin der, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Manúic uggwá mori zale goi, tairó dahottú cíta hottú kalma córif fore naki no fore? Hé, endilla zettún mazé sahabi ba duniyattú fura zargói, sahabaye keram ól tairó dahottú boi bade kalma córif forar, mogor zubanottú kalma córif no nile, no nile ya. Ahér last time ai foóñse goi. Hé tunon mazé ek sahabi hoódde, ó Hozrot Belal Habashi, en gori boi táile gom óibo né? Ettór uggwá jolil kodor sahaba ibá zodi kalma córif zubanottú no nile duniyattú fura zale goi, aré dor ekkán cekayot óibo, cekayot óibo, ya joldi zo. Amar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam hoddúr zabe ki duwai zabe ya. Zeddúr lokko eddúr mazé Allar poigambore halot buzai bade ekkeri joldi gori dahali ano goi, dahali ano goi ya. Hozrot Belal Habashi rodiyallahu taala anhu dóri dóri zai bade Allar poigamboror dorbar zai hoóiye, "Assalatu, assalamu alaika ya Rasulallah." Ó Allar poigambor, ar keén goittam, keén goittam, Allar poigambore fusár gorer, "Ó Belal Habashi, tui engori hanor kiyá?" "Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, onor hode sahabi Hozrot Alkama duniyattún fura zargói de no né, fura zargói de no né ya?" Hé? Ehón adde sokorotul mot adde ahéri ottó asé, ya Rosul, añára keén goittam, engori kalma córif foredde zubanottún kalma córif no nile. Aha, rahmate du alam sorkare Madina, tajdare Madina, Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam, ha. E hotá fúno fati fati Allar banda fal mari mari aiyér goi, aiyér goi. Aibá de bore Hozrot Alkama rodiyallahu taala anhur Cítanóttun bói baade Allar nobir fañs zubane kolima córif forar, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar foigamboror fañs zubane Alkamare kolima córif forar de, kolima córif no neile, no neile ya. Allar foigambor hoódde ibá ki obosta? Hoódde ere honó bed táit fare. Allar foigambor hoódde sáhabaye keram ókkol fusár gorer. Ó mor sáhabaye keram ókkol, Alkama tó duniyait hon asé? Sáhabaye keram ókkole juwab der, ya Rasulullah, Alkama tó duniyait maze kiyó nai, kiyó nai, sóro hále baf mara giyé. Ehón uggwá bura amma zan asé, amma zan asé, ya, amma zan ibá hore, górot asé re, ó Rosul, górot nai, hoódde hore, ó farar fatar maze ekkán zukuri bacar maze zindigi gorer, zindigi gorer, ya. Hé turon maze Allar foigambore tar bái ekke Rosul ibá, hé? Shafiul waraya hamara nobiji, asiyon ka sahara hamara nobiji. Tamam moidane mahcoror gunágar ókkolore cúfaris goríya nobi, foro alhamdulillah. Ibá kene hoi no faribo? Ó Allar banda, e turon maze Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó mor sáhabaye keram ókkol, hoódde tuñí zoldi zo, zoldi zo, Alkamar mare kene tuñí kene dahái no goi, dahái no goi. Hazrot Belal rodiyallahu taala anhu, Belal Habashi rodiyallahu taala anhu, tuñí kene zoldi zai, Alkamar mare kene zoldi dahái no goi, dahái no goi. Ai Rosule dahár buli hoiyé, dahár buli hoiyé. Hazrot Belal rodiyallahu taala anhu duri duri zai baade, Hazrot Alkama rodiyallahu taala anhu amma zanor góror dorozat zai baade, "Assalatu wassalamu alaika ya ahlal bait." Salam donor fúañti fúañti Hazrot Alkamar maye holla tari saádde, mane Rosulor sáhabi Hazrot Belal rodiyallahu taala anhure deker, deker. Ó Alkamar ma, one zoldi gorí aiyó, zoldi gorí aiyó. Hoódde kiyá, tuáñr fua Alkama dine tin bura bura gorí one, mane, tuáñr hoódde fua góror maze Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam cítanottún boi táikke, boi táikke, onore ekkene zoldi gorí zaito hoiyé, zaito hoiyé. Ha, hé turon maze Hazrot Alkamar maye, ó Allah, azi 80 bosór biya giyé, more honodin Allar foigambore dahái de nai. Aziya kella dahér, en hoi baade buriye dóra dóra lori ator loi baade, mane aste aste gore aiccí de je, aste aste aiccí de je, góror dorozar muúntu aiccé, no góler. Allar nobi dhak marer, ó Alkamar ma, tuñí góror maze zoldi gori zai, tuáñr fua be ahéri wokto aiyé goi, aiyér no aiyér, gólom no gólom. Tuáñre añí Rosule hoódde mane zoldi gori aibálla. Aha, Hazrot Alkama rodiyallahu taala anhu zai baade hál mari uri Rosulor dagottún mane cítanottún boicce, boicce, Allar foigambor hoór, ó Alkamar ma, añí Rosulottún lamba cura hoibar honókkán gunjaic nai. Tuáñre hoódde no hoóir, añí Rosulor zubane hoóidde, tuáñr fua Alkama hoóidde, tuáñr Rosulor muúntu awwal ahér maf gorí do, maf gorí do, ya. No mate. E saát baade abar dhak mare, ó Alkamar ma, tui no fúnor niki? Tuáñr fuare ekkene awwal ahér maf gorí do hoóidde no fúnor niki? No mate. Gom gorí hiyal gorí saádde, ó Allar banda, Alkama rodiyallahu taala anhu sukottún bare dugulsan, duno sukor faní bare mera zar zar hána cúru diya, cúru diya. Hé dunan maze ettún Allar foigambor hoór, ó Alkama, ó dine matiba niki? Mui tuáñr hono hotá buzar no loi, no mate. Allar foigambore guccá gorí dhak marer, ó mor sáhabaye keram, tuáñra zoldi aiyó, zoldi aiyó, ehóde Alkamar maye ehóde fuare maf gorí no der. Duniyattún kolma fora zaibo goi, kolma fora zaile mottor hoboror maze Allah jahannamor óile zola cúru dóribo. Tuáñra no dekiba, añí no dekiyum, maye no dekibo. Ehón ki goríba? Dagua hodún dóra gorí óil zalo. Añí dekíban, Alkamar maye dekíban, tuáñra dekíban, ki duniyar óil zalo, ki fura dekíbale de toríbo. Allar nobi hone hotá fúno fati fati, sáhabaye keram ókkol hál mari lagi baade hone óin tún zali bole toiyar ói giyé, zettún maze óinor silha do, do zettún maze ór mikká urer. Sáhabaye keram ókkol bole górot guli, "Ya Rosulallah, hode óin hode tes óiye, hode zoldi ai, tinnúa manúic ai." Ekzon matattún dór, ar ekzon hode sirottún hát golai de, ar ekzon théngottún dór. Ó Allar banda, sáhaba uggúa bole ane, uggúa sáhabi bole ane matattún giyé, ar uggúa bole cítantu, ar uggúa bole mazottún aiccé. Zettún maze matattún mata loi dóijje, mazor uggúa zettún maze sirottún hát golai diye, théngottún asé de, théng dunottún sibi dóijje, zettún maze carattún tuler, maye bole bek gorí háni óitte, háni óitte. Ó Allar foigambor, Hoóde mar holiza de reza reza ói giyói, reza reza ói giyói. Mar fuaye de bouwor hotá dóri, mane, mare beci zala fura goittó, zala fura goittó ya. Ar Rosul, mare tui tin bar, tin bar dak maijjó de, mottún kella zubanottún no aiyér de ne? Ó Rosul, mui zodi ehón siri dahái faittum, mor sinagan, mar fua Alkamaye hoóde sel maijjé de, sel marer hoóde gotá gín tui Rosule deki baade, zin hore dóri fua duniyattún furai zagói, furai zagói ya. Mar fuaye hotá dóri de mare beci dukko diye, ya Rosul, mui zubanottún hoóde no neler de ya. Etún maze maze de dóri hani baade, fuare hámaha fura diye, taijje balla. Maye dono sóguani fela zar zar hani baade, Rosul, hámaha mor fuare tuáñra fura diye de hoi. Hendole mui Rosule, mui hoóde Alkamar maye hoór de Rosul, onore hoóde sakki goillum, Allare gowa banailum. Mane, tui Rosulor monti, tuáñr sáhabaye keramor rajje gowa banai, sakki banai. Mar fua Alkamare hoóde mui hoóde awwal ahere maf gori dilum, foro alhamdulillah. Ó Allar banda, mar zubanottún maf gori donor fúañti fúañti honikka cíkaiyó no de kolma corif. Mane, otometik zubanottún bari Alkamar zubanottún kolma corif neli zargói, neli zargói, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane, kolma corif zubanottú foronor fúañti fúañti duniyattú intekal formaiye. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó juwan, zitarattú ma baf asé, mane, Allar nobi formadde, mane, zitarattú ma baf asé, tuáñra duniyait tákite ma bafore razi gorí jonnotore hamai lo. Ze hono báiye duniyattún ma bafore naraz gorí aiccé, mane, manúic ibálla gorí, fua ibálla gorí, jahannam bade honókkan bade tái nai, tái nai. Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam e hadis corif maze formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الوالدين. Jonnot hodiyan more ma bafor théngor tole manúic ókkolor foro, alhamdulillah. Allar poigambore formadde, jonnot bore, foin ókkolor bore jonnot, ma bafor théngor tole. Uggwá juwan zai Allar nobire insaf diye, "Ó Rosul, añár babe hoóde añár miras beggún hoóde hári loi féle añáttu, tuáñre insaf dilam." Allar nobi jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallame manúic ibáre dahaiye, "Ó folana bái, tuáñr fuaye tuáñlla hoóde insaf diye, tuáñlla insaf diye." "Ó Rosul, ki insaf diye?" "Tuñí bore tuáñr fuar mal doulot beggún bore hári loi félor." Aha, etún maze bafe duno zogor fele zar zar hárer, zar zar hárer. Allar nobi fusár gorer, "Tuñí engori hálor kiya, tuáñre tái maillam de no, hono háillam de no, hono ekkán hore ene zobordosti goillam de no. Ane engori añár dorbaror maze hálor kiya, tuáñre durboicca kessú hoilam de no." Aha, etún maze de Rosul, mui hínolla hálor de no. Ar ze fuaye tuáñre insaf diye, óre insaf dite aiccé Rosul, e fua hoóde óne mui beci duk gorí felaiyum, beci duk gorí felaiyum de. Kengori felaiyum de? Ó Rosul, fua ibá e boiccót maze ibar ma hoóde fua tar ma intekal formaiye. Idi óiye, ma óiye mori giyé. Endilla fuain falaite ekka ekka dunu beci duk de. Ó Rosul, e fua óiye de, óiye de, ma óiye mara giyé, Rosul, fua ibar hoóde mui fua ibálla gúm zai no farom. Aha, raitor nicit táile hoóde boi táka foitto ne, fua ibá loi hoóde beci duk faire, dor goijjum de fua ibá. Ma sára fua uggwá zodi bafe fara de dugile ekka ekka dóri beci duk óibo. Ó Rosul, mui hoóde kessulla hálor de no. Ai fua, ói babe ma zettún mori giyói, mui beci duk gorí felaiyum de fua. Aziya fua ibá one, mane, duwa dor óiye gori, foicá óre beci óiye gori. Mane, tui Rosulor dorbaror maze kengori one insaf dito ai faillo, insaf dito ai faillo ya. Soro hale fua ibáre kengori felaiyum de yián. Mor fua ibáttu ekka ekka diya maze kini hesani monot kiyan óil den hoiba de. Mui hoóde beca beci sinta gorí hana foredde, sinta gorí hana foredde. Etún maze jonabe Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam fua ibáre dahaiye, "E juwan fua ikká, kiya? Ibá tor ki?" Hoóde, "Tor, mor baf." Añí Rosulor pak zubane hoór, ibá tor baf, tui zedún niki don sompotti yián kiyamot bor foijjonto tui dóra goribi, hamaibi, eggún beggún tor bafor, foro alhamdulillah. Yahá tok ki tuiyó de tor bafor, foro alhamdulillah. Mui Rosulor pak zubane hoór de, tui zedún don sompotti zuwaiyó, sañs beggún tor bafor. Mane, yahá tok ki tuiyó de tor bafor. Baf táile fuain ókkole miras fane hono de, fane hono? No fa. Ó juwan ól, Héndilla bicí bicí fuain ókkol babar naformani gorédde de, asé, fuainottún foicá óiye, bafore dhíkka lati mari raikké. Asé náki nái de? Bafottún mone hoódde ekkela sá hoóilla, nizor fuañijja ókkolé sá duanot boibare sá hár. Tor bafottún mone no hoónne sá hoóilla, etto, mane, ze hon maze ekkán 50 tiya nái. Tui fute házar koti koti cókori ókkol gorór. Ó juwan, honodin ekkán 500 tiya ne, ekkán 1000 tiya tor bafe zebot gorai dise na tui. Mane, tor ma góror maze boi táikke bura ma. Ar ze maye tore eddin ela dud no dite tui mori zati goi de fúnno ne. Mane, rastattú aibáccon maze tor bibilla ene tor dor dor buskani góror bútore gorai dodde, gorai dodde, mane, ine tore hono ekkán faida no dibo. Mane, inor dua loi tui hono ekkán kessú óit no faribi. Ar tor bura ma boi táikke de, bura baf boi táikke de, mane, rastattú aibáccon maze gosa gazor gustar maze kustar maze dibi. Ar tor ma bafe ki dua goribo hoit faro ni? Ó Allah, mor fuattún córo hale mor fuare ami halaiyum de, mor fuattún mone goitte falla na diya. Allah re, mor fuar hode ne, mossul zeto heto mor fuar hayat barai dis, for alhamdulillah. Mossul zeto mor fuar hayat o lamba gori dis. Ma bafottú fuainolla hát tuli dua gora no fore. Mor fuare tui engor gor, engor engor, kessú gora no fore. Allar banda, ma bafor zubane hoónar sáte sáte Allah tabarak wa taala forda sára ore kobul gori fele, for alhamdulillah. Ó juwan, zitarattú duniyar maze ma baf asé, tuáñra duniyat táite ma baf dunore razi gori bade jonnotore hamai lo. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الوالدين. Jonnot bore ma baf buzurgor théngor tole bore, morot buzurgor jonnot bore Allah tabarak wa taala bore raikké, for alhamdulillah. Maiyafuain jonnot de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام السيدين. Maiyafuain jonnot de cúamir bore théngor tole, for alhamdulillah. Maiyafuain jonnot hoibe cúamir théngor tole.